Seru banget sih, soalnya pengen nonton Viera. Iya seru banget, apalagi banyak nostalgianya lagu-lagu lama, terus banyak lagunya yang relate sama kehidupan kita. Oke, artis yang ditunggu-tunggu emang di Sound of Love di hari kedua ini siapa sih? Viera, tentunya. tapi kita bakalan tetap nungguin sampai kelar, sampai slangnya kelar, bener-bener kelar. Artis yang emang disukai di Viera siapa? Aku Kevin. Kalau aku Widi, Kakak Widi. Kakak udah datang di hari kedua aja atau udah di selama 2 hari ini? Di hari kedua di aja. hari kedua doang. Di hari kedua juga. Oke. Kesan-pesan untuk Sound of Love di 2023 ini apa? Semoga makin seru, makin sukses gitu sih. Semakin sering juga acara-acara kayak gini. Ya sama sih, sering-seringin festival kayak gini biar kita ada hiburannya. Kurang terhibur ya. Ya, hari-hari kita kurang hiburan soalnya kerja terus. Oh, kerja tuh. Oh.